Muri ivyo bituma nyamukuru harimwo barya abantu bashusha amamesa kugira ngo bayadandaze ameze nk'amazi. Baratsa umuriro, bakagenda batawujimije, ijoro ryitereye isoko rigasha rigatikira. Barya abantu batekera ibiyoba kugira ngo babigurishe ku mafaranga make make, amafaranga 100 canke 200, nabo nyene bakoresha umuriro kugira babitekere, bakagenda batawujimije, babikoreye hagati mu isoko. Hariho abasiga amabateri yononekaye bakayashira muri makiosque, ziriya nzu z'ubudandarizo. Ayo mabateri rero agaturika, kavyimba agaturika, ni naho rero nayo nyene atera amasanganya. Hariho n'abahanahana umuyaga nkuba, bakabikora atari abahinga, bakongera bagakoresha intsinga ntonto ntizakire umuriro bimwe bikwiye, bigatuma naho nyene amasoko asha. Ngaha harimwo n'amacompteur ya kera ashaje, ugasanga ntagifise inguvu zo kwakira umuriro, bigatuma naho nyene amasoko asha canke izindi nyubako.